teen sporti sellepärast, et sport on lõbus ja teeb tugevaks. No lastajas mängisin nii... No terve elu on põhimõtteliselt jalgpalli mänginud nii palju kui mäletan oma elu. Sa lihtsalt mängid, sul ei ole mingeid muud mõtteid peas, lihtsalt mängid ja on lahe ja nii edasi. Mängin sellepärast jalgpalli, sest mõte käib ka jalgpallis. Jalga mängin annab mulle toreda ja lahed lõbusa tunde, mis mulle väga meeldib. Mulle meeldib olla jalga tiimi liige, sest me saame teha koostööd ja tiimitööd. Ma tahaksin saada jalgpalluriks ja näiteks õppida palju trikke. Kui sa oled nagu kapten, siis sa pead olema nagu mängima, sööta andma, nagu kapten kõige parim meeskonnas selles. Nagu. Ei tea, ma olen väiksest peale jalgpalli mänginud. Aga mina ei tea, isi võib-olla pani, ma ei mäleta. Я занимаюсь спортом, потому что я становлюсь лучше, сильнее и здоровым. И еще нужно заниматься спортом, потому чтобы становиться сильнее, как Эрик говорил, и лучше понимать игру. Ei, mul ei ole rohkem hobisid. Ja väga ei jõua, kui midagi muud teha. Võistkonna liige olemine on omamoodi vastutus, et sa pead andma igas mängus endast maksimumi. Tänu jalgpalli meeskonda kuulumisele ma olen nagu hästi arenenud nii füüsiliselt kui ka vaimselt nagu mõlemalt.